Бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге Динара және мен қасымда Нұр Channel. Ассалаум алейкум, құрметті көрермендер. Содан кейін, если че, бұл видеоны дейтін біздер қайдан жазып отырық? Телефоннан жазып жатырық. Москва қаласында. Өте керемет жерде жазып жатырмыз. Иә, достар, бұл видеоны біз Москва қаласында жазып жатырмыз. Естелік. Осындай бір ситуацияда. Так, достар, бізде дейтін қанша алмаз бар? Жеткілікті мекен айналдыруға. Так, бізде 5671 алмазымыз бар. Қазір жететін шығар деп ойлаймыз енді. Көреміз. О, иттің тамағы. Иттің тамағы. Обычно. Надо устроить. Так, мен бірінші очередь, мен нақты оружие, ой, инкубаторда. Инкубатор 3 в 1 дегенде маған P90-ға шығыпты. Нандай скин, осыны түсіргім келіп отыр менің қазір. Я, достар, сол үшін давайте лайк басып арнаға тіркеліп отырыңыздар. Және де біз не істегенімізді көргілеріңіз келсе, лайв каналдардан көрсеңіздер болады. Инстаграмға тіркеліп отырыңыздар. Динара дейтін, ой, бай, Москвадан история дегенді жіберіп отыр ғой. Так. Қара білген міндік па, иә. Иә, міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Аха. 5 штуктан сразу айналдырды. Динара мажор 5 штуктан айналдыратын болып кетті. О, тас, тас. Молодец, молодец. Это уже хорошо. Динара да комната көбейіп отыр. Стримға бару керек дейсің ғой, ана комнаттан бәрін жинап алып. О, тағы тас түсті, ура. Турнир жіберу керек. Жасыл шарик керек болып тұр. Біреу айналдырып көрейік қазір. Сен бұл жасыл шарикті түсіріп не істейсің? Анау скинді аласың ба? Жасыл шарикпен мен P90-ды түсірем. А, P90-ды түсіресің, е? Мынаны. Петухты. Петух. О, тас. Удача, удача. Болды ма, жете ма? Жоқ, 4 тас бар. Үш чертеж, маған 7 тас керек. Енді тағы да. Нанда инкубаторда мен динанда айналдырам. Магический куб түсті. Ебай. Қанша менде магический куб түсе берді менде. Маған набор роковая мелодия деген түсті, кайф, қызың наборы түсті, рахмет, көп-көп еші тасы, екі тас түсіп қойды уже, ура. Ура, наны ура, сразу ура, забрать, на қасындағы етікті де алып кете салайық. Thank you, конечно. Так, достар, маған бұл жерде вообще қол бар ғой, сол қол страшно ұнап тұр енді, соны алғым келіп отыр мен. Сен армандаған қолшы. Қолымды түсіріп алдым, ура, ура, ура. Қайда түсіріп алдың, алып осыз? Забрать на склад, экипировать етеміз. Динара, мәз өзінің қолын түсіріп алды. Нан түсіре салайын енді, до конца. Давай. Қайтпайсың ба? Қайтпаймыз ғой. Қайсарсың ба? Может, қайта саламын ғой. До конца, ма? Так, құрсыншы, инкубаторға кеттік, инкубатор. Давай, умно, тактикамен ойнасай, а то 2000 алмазың қазір жоқ болады, бұл дейтін Free Fire ғой? Да. Бұл дейтін Free Fire. Дейсің, бұл жақта жоқ болатын бәрі. Қазір сен дейтін алмазыңнан айырласын, бүкіл алмазыңнан айырласын. Сосын не крутит етесің, крутит. Тас түсті, ура, ура.
кеттік зеленый шармен мынау по 90 ауыстырамыз. Бұрау, динары мәз. Амен, аллилуйя, менде пулемет. Ой, папа, не бар, по 90 бар. Экипировать сразу. Енді сен петухпен ойнайтын боласын ба, қазір зажимать етесін ба? И көреміз қаз. Динара, зажимшек болғын келе ма? Онда петух ал. Жеқ қолмайсың ғой. Күшті ғой зажимшек болған, бәрін өлтіріп жүресің зәті. Қараңыздар қандай күшті. Демон. Так, оружиядан ба, қолы қайдан қоятын еді? Кулак. Вот этот кулак тоже классный. На оружием койсан по 90 стамает, по 90 койсан не стамает, да, не кулак. Сайги мне не вот, он, да, или что? Без понятия. Помогу руку, да? Быть такое не может, я? Угу. Как такое может быть, может быть? Чё за ну вообще по 90 не имеет слов по дотеру? Чё тут происходит-то? Не хуйлметр? Оранжевый шайкпен мылар цирвазам тоже күшті екен, достар, я. Так, ладно. Белый шариктен андай АК цирвасақ та тема, осын цирема уйдем газдар. Теперь нам нужны белые шарики. Теперь вам нужны белые шарики, да? Мне нужны белые шарики. Крутая ты, крутая. Вообще, ты пасты нахт на души цирвах, чертёж потом. Я кажу, что залмазом голда. Nice, bro. О, тас, бертас, сурвал, да. Динара, енді сенің авторитетіңмен кімен бірдей. 49 алмазым қалды. 49 менде 5 алмаз бар. До конца жақпасын ба? До конца до кармана бітіреді. И все, Динара қазір бонус тайл болды бітті. Эх, жалко. Алмазың қанша еді? Енді қанша қалды? 11. Мен көбекен тағы айналдырсай. Бұл айналдыратынды мұғамат. Оған жоқ айналдыратын. Еші қош еді оны 9 алмаз дегендерге бірдесе айналдыратын. Олар жоқ байды. Все, достар, осымен біздің видеом соңына жақындап келе жатыр. Видеоны аса лайк басып, комментария жазып, арнаға міндет түрді тіркелуді ұмытпаймыз. Тез-тез 300 мыңға жеткізіп тастақ штаны ангела аламыз. Так что всем давайте, достар, давайте удачи, пока-пока. Динараға штаны ангела алып берейік солайынан, я? Я, всем давайте, пока. Пока-пока-пока.